Mate mágico somos tú y yo, multiplicamos amor sin error, una fórmula mágica en el corazón. Hola, hola, mis pequeños matemágicos. Soy yo, tu profe Nico. Qué emoción tenerlos hoy acá. Hoy vamos a jugar, vamos a bailar, vamos a cantar y a aprender sobre los animales de la granja. ¿Están listos? ¡Súper! Vamos a divertirnos juntos. Mis matemágicos, ¿en dónde estamos? Escuchemos. ¿En dónde estamos? Sí, estamos en la granja. ¡Qué emoción! Porque vamos a aprender sobre los animales de la granja. ¡Qué divertido! ¿Saben qué animal es este? Sí, es la vaca. La vaca hace mu. Escuchemos cómo hace la vaca. ¡Qué divertido! ¿Quieres que hagamos el sonido juntos? Estupendo. Vamos a hacer mu. ¿Cómo hace la vaca? Repite conmigo. Mu. Otra vez. Mu. Muy bien. La vaca nos da leche. ¡Qué rico! ¿A ti te gusta la leche? A mí me encanta la leche y de la leche hacemos yogur, mantequilla y queso. ¡Qué rico! Miren, acá está la gallina. Escuchemos cómo hace la gallina. La gallina hace cloc, cloc, cloc. ¡Qué bonita! ¿Quieres hacer el sonido conmigo? Repite conmigo. Cloc, cloc, cloc. ¿Cómo hace la gallina? ¡Clac, clac, clac! ¡Qué bonito! Y la gallina nos da huevos para el desayuno. ¿A ti te gustan los huevos? A mí me encantan los huevos. ¡Qué rico! ¿Qué animal ves acá? Escucha. ¡Ay! Es una oveja. ¡Qué bonita! ¿Y cómo hace la oveja? Ve, ve. ¿Quieres hacer conmigo? Repite después de mí. Ve, ve. La oveja hace ve. ¡Qué bonito! ¿Cierto? La oveja tiene lana. Es muy suavecita. Sirve para hacer ropa abrigada. ¡Qué rico! Para no sentir frío. ¡Wow! ¿Qué animal estás viendo acá? ¿Qué animal es? Sí, es el caballo. El caballo corre muy rápido. Escuchemos cómo hace el caballo. Escucha. El caballo hace jiji, jiji. ¡Qué bonito! Pareciera que estuviera sonriendo, ¿cierto? Vamos a hacer juntos como hace el caballo. Cuando cuente tres, vamos a hacer como hace el caballo. 1, 2 y 3. Ji, ji. Así hace el caballo, qué divertido. Mis pequeños matemáticos, ¿qué animal ven acá? Sí, es un cerdo. Escuchemos cómo hace el cerdo. ¡Ay, qué bonito hace el cerdo! Hace oink, oink. El cerdo hace oink, oink. ¡Qué bonito! ¿Quieres hacer como el cerdo? Repitamos. Oink, oink. El cerdo hace oink, oink. ¡Qué bonito es el cerdo! Ya conocimos algunos animales de la granja y escuchamos el sonido que hacen y además nosotros también hicimos el sonido. Nos divertimos mucho con los animales de la granja. Mis pequeños matemáticos, llegó la hora de jugar. ¡Qué divertido! La idea es que tú vas a adivinar el animal. Para eso vas a mirar muy bien y a escuchar el sonido que yo haga. Y me dices qué animal hace ese sonido. ¿Están listos? ¡Súper! Comencemos. ¡Mu! ¡Mu! ¿Qué animal hace ese sonido? ¡Mu! Te escucho. Sí, muy bien. La vaca hace mu. Muy bien. Escucha muy bien. Cloc, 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 cloc. Cloc, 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 cloc. ¿Qué animal hace ese sonido?
¿Sabes qué animal es? Sí, es la gallina. La gallina hace cloc, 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 cloc. Qué bonitas son las gallinas. Ve, ve. ¿Qué animal hace ese sonido? Sí, la oveja hace ve. ¡Qué sonido tan divertido! Repitamos otra vez. La oveja hace ve. ¡Qué bonitas! Escucha muy bien. ¡Iji! ¡Iji! ¿Qué animal hace ese sonido? ¿Sabes qué animal es? Te escucho. Sí, el caballo. El caballo hace jiji, jiji. ¡Qué bonito! Pareciera que se estuviera riendo. Oink, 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 oink. ¿Qué animal hace ese sonido, mis pequeños matemáticos? Mm, ¿Qué animal es? Sí, es el cerdo. El cerdo hace oink, oink. Repite conmigo. Oink, oink. ¡Qué divertido! Muy bien, mis pequeños matemáticos. Ya saben algunos animales de la granja y los sonidos que hacen. Lo hicieron muy bien. La vaca dice mu, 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 mu. La gallina dice clo, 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 clo. La ovejita dice ve, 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 ve. Y el caballo dice ji, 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 ji. Mu, clo, ve, ji. Todos cantan para ti. Mu, clo, ve, ji. En la granja soy feliz. Mu, clo, ve, ji. Todos cantan para ti. Mu, clo, ve, ji. En la granja soy feliz. La vaca dice mu, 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 mu. La gallina dice clo, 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 clo. La ovejita dice ve, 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 ve. Y el caballo dice ji, ji, ji. Mu, clo, ve, ji. En la granja soy feliz. Aprendimos el sonido de los animales con esta canción. Mis pequeños matemáticos, vamos a seguir jugando. El siguiente juego es uno de mis favoritos y vamos a buscar los animales. Para eso vas a mirar muy bien en dónde están los animales, me vas a señalar y a decir en dónde los ves. El animal que yo te pregunte. ¿Están listos? ¡Súper! ¿Ustedes ven en dónde está la vaca? Mira muy bien, busca. ¿En dónde está la vaca? La vaca hace mu. Búscala. ¿En dónde está? Sí, la vaca está al lado de la granja. Muy bien, encontraste la vaca. ¿En dónde está la oveja? Escuchemos cómo hace la oveja. La oveja hace ve. ¿En dónde está la oveja? ¿La ves? Búscala. La oveja está al lado del árbol. Muy bien, encontraste la oveja. ¿Y en dónde está el cerdo? El cerdo hace oink, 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 oink. ¿En dónde está? Mira muy bien, me señalas y me dices en dónde está el cerdo. Busca, busca. El cerdo está al lado del corral. Muy bien. Ahora tú ves en dónde está el caballo. Busca. Mira muy bien, me señalas y me dices en dónde está el caballo. ¿Escuchaste cómo hizo el caballo? Hizo jiji, jiji, qué bonito. El caballo está al lado de la vaca. Muy bien. Encontraste el caballo, encontraste todos los animales, lo hiciste excelente. Mis pequeños matemáticos, ¿recuerdan todo lo que aprendimos hoy? Sí, hoy aprendimos sobre los animales de la granja, nos divertimos mucho.
vimos cuáles eran y el sonido que hacen. ¡Qué divertido! Vimos la gallina, el caballo, la oveja, la vaca y el cerdo. ¡Qué divertido! Muy bonito los animales de la granja. Lo hicieron muy bien. Chao, chao, mis matemáticos. Gracias por acompañarme en esta nueva aventura. No olvides suscribirte a mi canal para que sigamos aprendiendo y jugando juntos. Nos vemos en un próximo video. Adiós.